Anto nos a konstatá ku e minister di Labor i Integrashon algun siman pasá, òf 2 siman pasá, den parlamento a gaña nos, pasobra nos a bisa a gaña nos, pasobra ku el a bisa nos e momento ei ku ora ku el a sinta, ora ku el a haña posishon, aunke no ta minister ofisial, el a traha un maneho, i e maneho ta totalmente diferente for di e maneho ku ta tin promé ku kuné, esta ku señor Andin Bikker ta hiba. Anto ora nos a puntra e minister si bo a kambia bo maneho i bo a kuminsá implementá e maneho ei, si bo por duna nos e maneho. I mi tin e preguntanan ku nos a dirigí na e presidente di parlamento pa dirigí na e minister, kaminda ku e lo mester informá nos di e maneho, pero tambe duna nos e maneho aki i bisa nos òf bisa nos unda e ta publiká ku nos mes por busk'é. Te dia di awe, bo bisa práktikamente 10 dia despues, mi no por risibí e maneho aki i bo bisa práktikamente 2 luna despues kaba ku e minister bisa ku e lo a traha e maneho. Loke mi ta lamentá profundamente ku e minister ta traha un maneho ku e ta bisa mi ta bai trese mas hende i hasi e hopi mas fásil pa hende bin i pa keda. Anto nos a bisa e ora ei nos lo ke mira un investigashon pasobra si tin tantu hende ku na e momento aki ta bandonando Aruba i tin tantu hende ku ta buskando un entrada òf un trabou na e momento aki no ta logra, nos tin gana di mira e investigashon ku e minister a hasi i e minister aki ta responsabel pa esaki, e minister aki pekuliarmente ta minister di labor, pero e minister no ta interesá den hasi ningun investigashon pa duna indikashon kiko ta nesesidat di e pueblo i asina ei mira si por yuda e komunidat pa haña trabou, esnan ku ta akinan òf esnan ku ta buskando trabou òf esnan ku a pèrdè trabou òf esnan ku a kaba skol ku nan por drenta merkado laboral. No, e minister loke úniko kos ku e ta interesá den dje ta mira kon e por kumpli ku algun amigo ku el a prometé kosnan den kampaña i p'esei e minister aki tin un maneho deskabeyá ma nos a mira ta hiba i ta faboresé sierto hendenan. Loke mi ta lamentá profundamente ta ku e minister aki ta e mesun minister ku nos a mira algun siman pasá wòrdu denunsiá ku ta tin un ilegal trahando serka di un kaminda ku e ta frekuentá na kas di su mayor. Mi a komprendé den kampaña mi ta komprendé ku ta ei ta kaminda ku e ta manda hendenan pasobra mi a papia ku hende riba kaya ta bisa mi e ta manda nan e adrès ei kaminda e ilegal ta traha ke mi ta sa ke ilegal ta traha einan e no por e tempu e komersio di labor a fasilitá e ilegal aki, pero bo a mira si ku na momento ku el haña e posishon ku su prima a dun'é p'e por echa baina ku mes ora lo a kuminsá e ora ta fix kos pa sierto di su amigonan. Lamentablemente ta ku e fixmento aki a tuma lugá pa kuenta di e minister di hustisia. Dus e loke Glenbert a fix kontra di reglanan i kontra di lei ta pa kuenta di minister di hustisia pasobra formalmente ta e minister di hustisia ta responsabel pa integridat e momento ei i no e minister aki. Pues, nos ta spera ku e minister ta duna nos kontesta den dianan ku ta bin, kontestá e preguntanan i duna nos kopia di e maneho i ke dia, e fecha ku el a publiká e maneho aki pa nos mira si berdaderamente e tabata tin algu así òf no. Nos konklushon ta ku e no ta tin, pasobra si ta tin lo el a mand'é el a kaba.